סעודת מלוה מלכה מ'האט געבראכט אין כתבי ארי, דאס איז כדי צו ממשיך זיין די קדושה פון שבת אויף א גאנצע וואך. דער אייבישטער האט געגעבן כלל ישראל שבת וואס דאס איז מעין עולם הבא, א איד זאל זיך דערמאנען אין דער וועלט דער תכלית אויף וואס מ'איז באשאפן געווארן. אבער נאכדעם קומט ששת ימי החול און מען גייט צוריק צו די גשמיות פון ששת ימי החול, איז די סעודת מלוה מלכה ווערט געבראכט אין כתבי ארי דאס א אמצעי, די סעודה עסט מען לכבוד שבת, אבער ס'איז דאך שוין ששת ימי החול, דורך דעם איז מען ממשיך די קדושה פון שבת אפילו אויף אינמיטן וואך. אז מען זאל געדענקען אין ששת ימי החול דעם שבת, מיט דעם וואס מען עסט לכבוד שבת, דאס הייסט מען איז מלווה די מה שב דעם שבת קודש איז מען מלווה מיט א סעודה, איז דורך דעם איז מען ממשיך קדושה פון שבת אין ששת ימי החול. דאס איז דאך דער עיקר ארבעט. א איד, ס'קומט פארשידענע צייטן וואס ער ווערט נתעורר אין עבודת השם, ס'דא זמנים מיוחדים, דער עיקר איז ווי אזוי מ'איז ממשיך די הייליגקייט, יעדער איינער ביי זיך אין שטוב, ווי מיר האבן פריערט געהערט, מ'פארט צו א צדיק אמאל, מ'זעט זאכן, מ'הערט זאכן, ס'איז אוודאי געוואלדיג גרויס, אבער דער עיקר איז עס ממשיך צו זיין אין דעם טאג טעגליכן לעבן. א איד זאל ממשיך זיין אויף זיך צו ווערן א ערליכער איד אוואו ער געפינט זיך, ווייל אין דער אמת איז דאך נישטא קיין חילוק כלפי דעם רבונו של עולם דאך כחשכה כאורה, דער אייבישטער געפינט זיך אין יעדן פלאץ און יעדן צייט דארף מען דינען דעם אייבערשטן, נאר דער אייבישטער העלפט כלל ישראל, ס'איז דא עקסטערע זמנים אזוי ווי שבת וואס איז מעין עולם הבא, יעדער איד, ס'קומט שבת באקומט מען א נשמה יתירה, און ווייזט אויס אז יעדער איד ווי ס'איז, די נשמה יתירה איז מאיר אויפן אידן עפעס, ער דערשפירט עפעס א שבת. ווערט געבראכט אז אפילו וואס אנדערע שפירן דעם פשוט'ן טעם אין די פיש מיט די זופ, דאס איז אויך עפעס א הרגשה רוחנית. מען זאל עסן אינמיטן וואך אזא סעודה וועט מען נישט שפירן דעם טעם וואס מען שפירט שבת. שבת יעדער איד שפירט עפעס אז ס'איז שבת, יעדער איינער שפירט עס אין א אנדער אופן, אנדערע שפירן עס אויפן גשמיות'דיגן אופן, אנדערע פילן עס אין א העכערן סארט אופן, און אנדערע שפירן עס איז שיינט זיי חידושי תורה ווי ס'ווערט געבראכט, שטייט אויך אין זוהר הקדוש בפרט שבת דארף א איד זען מחדש זיין אין די תורה, ממילא יעדער איינער שפירט עס אין א אופן לויט זיין מדריגה. שטייט אין זוהר הקדוש ששת ימים תעבודו והיום השביעי שבת, זאגט ער וויפיל מען גרייט זיך צום שבת אזוי באקומט מען דעם שבת, און פון דעם שבת נאכדעם קען מען ממשיך זיין אויף די גאנצע וואך, יעדער איינער שפירט אז ס'איז שבת, די שאלה איז אז ס'גייט אוועק דער זמן. אז ס'גייט אוועק דער זמן ווי אזוי איז מען ממשיך די הייליגקייט פון שבת אויף א גאנצע וואך? דאס איז די גרויסע ענין פון מ'עסט א סעודה לכבוד שבת, מוצאי שבת, ממשיך זיין אויף זיך די קדושה פון שבת. א איד דארף שפירן אז ער איז זייער גליקליך דאס וואס דער אייבישטער האט געגעבן כלל ישראל תורה מיט מצוות, דער עיקר איז ס'זאל נישט זיין קיין עול אויפן מענטשן אז ער מוז עס טון און ער האט נישט קיין ברירה, און ס'זאל זיך נישט דאכטן אז ס'איז דא עפעס בעסערס. דער עיקר אויב ס'איז דא גוטס אויף דער וועלט געפינט זיך דאך עס אין די תורה, אין טוב אלא תורה. דאס מוז מיר געפינען וואס מ'שפירט עס נישט. און דאס איז פארוואס מ'קען עס שפירן אין אנדערע ערטער, ווערט אנגערופן דאס איז די נפילה, דאס איז דער פשט. אז די קדושה איז אראפגעפאלן, אז מ'איז פוגם אין תורה ומצוות, איז דער חיות, די שמחה, ווערט אוועקגענומען פון די מצוות און ס'פאלט אריין אין דברים חיצונים. אבער דער אמת איז, די עבודה איז צו מעלה זיין אלץ צום אייבערשטן. א איד דארף וויסן אז אין טוב אלא תורה, ס'איז נישטא קיין גוטסקייט, ס'איז נישטא קיין תענוגי עולם הזה מצד עצמו, אויב ס'איז דא איז ווייל ס'פאלט אראפ וואס מ'האט פוגם געווען, דעם טעם פון תורה און תפילה וואס מ'האט נישט דערשפירט פאלט אראפ אין דברים גשמיים, אבער די עבודה איז שטענדיג זיך מחזק זיין און שפירן וועלן. א איד דארף זייער מגביר זיין דעם רצון שטענדיג וועלן דינען דעם אייבערשטן, וויסן אז די גאנצע גליקליכקייט געפינט זיך נאר אין תורה אין יראת שמים, אין מצוות אין מעשים טובים, אפילו מען שפירט עס נישט, אבער די אמונה דארף זיין זייער שטארק און נישט וועלן עפעס אנדערש, וויפיל א איד אפילו ער האלט נישט ביי דערביי, אבער די רצונות דארף זיין שטענדיג שטארק, ער וויל דינען דעם אייבערשטן. דאס איז דער וועג וואס מיר האבן זוכה געווען, וואס די עלטערן האבן אונז איבערגעגעבן, און זיי האבן ברוך השם, די עלטערן האבן מקבל געווען פון זייערע עלטערן, אזוי אלע דורות ביז משה רבינו, איז דער פשט אז דאס איז דער עיקר תכלית פון יעדן אידן, אין יעדן צייט האט זיך זיינע נסיונות וואס מען וויל שטענדיג, דער מענטש איז אין א נסיון צו ער וועט זיך קענען דערהאלטן, טאקע זען טון דעם רצון פון דעם אייבערשטן, יעדן מאל איז דא אנדערע אופנים, ס'ווערט געבראכט אז דער אייבישטער במשך דעם די גאנצע צייט פריווט ער כלל ישראל מיט אלע סארט אופנים, מיט עשירות מיט עניות, און ס'איז שטענדיג דא אידן וואס אלע אופנים דינען זיי דעם אייבערשטן, סיי דער אייבישטער מאכט זיי גיט זיי עשירות און סיי מיט עניות, און דאס איז דער תענוג פונעם אייבערשטן, ס'זאל ווערן נתגלה די גרויסקייט פון כלל ישראל, אז אויף אלע אופנים זענען זיי עומד געווען בנסיון, זיי האבן געדינט דעם אייבערשטן אין אלע אופנים איז פאראנען, ס'איז פאראנען אזוי אמאל זעט מען, ס'איז דאך א מורא'דיגע זאך, מען זעט אז פאר ס'איז געווען א תקופה פון השכלה. וואס דאס האט געמאכט א חורבן פון כלל ישראל, אפילו אידן, ניין די ישיבות האבן דאך געוואלדיג געליטן, אפילו ישיבות וואס מ'האט געזעצן און געלערנט, אבער ס'איז געווען די השכלה האט זיך אריינגעכאפט און ס'האט געמאכט א תל פון אלעס, ס'איז אריבער א שטיקל צייט, ס'שפילט היינט, נישט דאס שפילט היינט, נישט דאס היינט רייסט אוועק אידן פון אידישקייט. די נסיונות זעט מען איז נאר א צייטווייליגע זייט, גייט אריבער א צייט קומט א אנדער נסיון, מילא די שווערקייטן וואס איז דא אין יעדער תקופה, און אזוי די שווערקייטן וואס יעדער איינער גייט אויף אים אדורך, און מען זעט ביים מענטש אליין גייט דאך אריבער פארשידענע מצבים, דארף מען וויסן דאס איז נישט בעצם, דאס איז נאר למען הנסיון, און דער וואס ער וויל זיך שטארקן און מען שטארקט זיך קען מען איבערמאכן אלע נסיונות, דארף נאר זיין זייער שטארק און מיט געוואלדיגע רצונות, נישט אפלאזן דעם רצון. דער רבי רעדט אין ליקוטי מוהר"ן זאגט דער רבי אזוי, יעדער איד האט א געוואלדיגע רצון צו דינען דעם אייבערשטן, אבער דער רצון אליין דארף האבן עפעס אין וואס זיך אנצוכאפן מען זאל עס קענען ממשיך זיין אויף זיך שטענדיג, ווייל א רצון אליין איז דאך אזא א רוחניות'דיגער געפיל, דאס איז די עבודה פון התבודדות, א מענטש זאל אסאך רעדן צו דעם רבונו של עולם מיט דיבורים, א רצון איז א ענין פון מחשבה, אזא געפיל, אבער דאס האט נישט קיין דאס האט נישט קיין לבוש, ווי אזוי מ'איז מלביש דעם לבוש, ווי אזוי מ'איז מלביש דעם רצון מיט לבושים, בשעת א מענטש געוואינט זיך איין ארויסצורעדן די רצונות וואס ער האט אין טיפן הארצן, רעדן צו דעם אייבערשטן, רבונו של עולם רצוננו לעשות רצונך, איך וויל דיר דינען, איך וויל דיר דינען אזוי ווי ס'דארף צו זיין, איך וויל דאווענען ווי א איד, איך וויל לערנען ווי א איד, איך וויל מקיים זיין די מצוות ווי א איד, איך וויל זיך דערווייטערן פון שלעכטס אזוי ווי אזוי ווי על פי התורה דארף טאקע אויסזען, מילא קומט אויס בשעת אז מען רעדט די די רצונות גיט מען ארויס אין דיבורים, די דיבורים דאס איז א זאך וואס האט א לבוש. און יענעמאל קען ווערט א מענטש נתגבר דער רצון מער און מער, און אין דבר עומד מפני הרצון, וואס מער א מענטש קען, אין דבר עומד מפני הרצון, א מענטש זאל באמת וועלן, וועט ער טאקע צוקומען, און יעדער איינער וויל דאך, נאר דער פשט דער רצון ווערט שוואכער, בשעת אבער מען רעדט ארויס די דיבורים, די רצונות מיט דיבורים, יענעמאל ווערט דער רצון אזוי שטארק, ווי מען קען מוציא זיין די אלע זאכן מכח אל הפועל. דער אויבערשטער העלפן מען האט זוכה געווען צו שבת, מען זיצט דא מוצאי שבת, מען עסט לכבוד שבת קודש, לכבוד מלווה זיין די מלכה פון שבת, מילא קומט דאך אויס ממשיך זיין די קדושה פון שבת אין ששת ימי החול, זאל טאקע זוכה זיין צו גיין מדרגה לדרגה טון דעם רצון פונעם אייבערשטן, און זיין גליקליך מיט דעם וואס מ'איז א איד, נישט בחירה, נישט מיינען אז צו זיין א איד איז שווער, נישט מיינען אז ס'איז דא עפעס בעסערס, דאס איז דער תכלית, דאס איז די בעסטע, און דאס איז דער תכלית, דער אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל צוקומען צו דעם.